Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Къуръан дагоран кхел кхайкхина Соьлжа-ГӀалахь Журавель Никитина. Дуьненахь акцеш дӀаяьхьна лачкъийначу Сулейманова Седигехьа. Сочехь лаьцна Навальный Алексейн безамна зезагаш дохку тренер. Ткъа Украино дӀахьедина ГӀалгӀайчоьнна дӀакъаста бакъо хиларх. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршонан 42-чу подкастехь. Шуна леррина и подкаст дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Къуръан дагийна аьлла бехке винчу Журавель Никитина кхо шой ах шой хан тоьхна юкъерчу хьелашкахь колонехь даккха Соьлжа-ГӀаларчу кхело чиллан беттан 27-чохь. И бехке вина Къуръан дагорна, Делах тешийн дог-ойла сийсазъярх а, дине йолчу гамонца сий дайарх а лаьттачу артиклашкахула. 2014-чу шарера схьа дуьйна Оьрсийчоьнан аннекси йинчу ГӀирмехь вина Журавель. Жима стаг доьшуш хилла Оьрсийчоьнан кадетийн доьшаллехь. Цул тӀаьхьа Волгоградера университетехь мукъачу хенахь курьеран болх беш хилла цо. Стохка стигалкъекъа баттахь студент лецира маьждигна хьалха Къуръан дагош видео яккхарна бехке а вина. Оьрсийчоьнан талламан версица Украинан къайлахчу сервисаша болх беш хилла Журавель, амма цунна цхьана а тайпа тоьшаллаш дац. Билггал тӀечӀагӀдина дац иштта Къуръан дагош верг и ву аьлла а. Талламхой, кхелахой тӀетевжинарг ду Журавель ша шена бехк тӀелацар. Иза ницкъахоша бертаза дайтина ду, билгалдаьккхира бакъонашларъярхоша. Низам дохо жима стаг тӀеозийнарг мила ву официалехь къастийна дац. Цхьайолчу версица уьш хила тарло шаьш Оьрсийчоьнан къайлаха сервисийн белхахой. Стохка кӀехк Журавель Никита, цуьнан гӀуллакх Москвана тӀедилларца Нохчийчу дӀакхачийра, Оьрсийчоьнан зуламан процессуалан кодексехь и магош доццушехь. Дина боху зулам талла дезаш ду и динчу меттигехь, кхузахь Волгоградехь. Соьлжа-ГӀаларчу СИЗО хьалха гулбелира меттигерчу Ӏедалхоша вовшахтоьхначу акцин декъашхой. Мехкан кхел е цунна бохуш маьхьарий детташ тӀеийцира цара Журавель. Ехачу кӀехк Журавельна йиттира Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀант Кадыров Адам. ХӀетахь 15 шо бен дацара цуьнан. Жоьпалле озочу меттан кхиазхочунна совгӀаташ дира пачхьалкхан орденашца, даржашца. Дуьхьал тасавала йиш йоцчу лаьттачун изоляторехь шен кӀант еттар дин, бусалба нах Ӏалашбар ду аьлла хийтира Кадыров Рамзана. Журавель Никитин гӀуллакхехула гӀо лайна бу аьлла гурахь дӀакхайкхира 13 нохчийн имам. Кхелан кхеташонашкахь цара дӀахьедира болу бусалба нахана динчу зенех, догуш Къуръан дайча шайн синошка йоьссинчу гӀайгӀанах. Бакъду, СИЗО-хь жимачу стагана еттарх лаьцна дош ца элира цара. Бакъонашларъяран «Мемориал» центро политикан тутмакх лерира Журавель Никита лахьан баттахь. Къуръан дагийнарг милла велахь, цуьнгара даьлларг динан литература массарна а хьалха сийсазъяр, аьлча а, административан низам дохор лара догӀура, бехк-зулам ца лоруш, билгалдоккху бакъонашларъярхоша. Как у вас отношения складываются с сокамерниками? А я один. Я один. Всё время один? Да. Кху кӀирнах юха а меттахдаьккхира Нохчийчохь хан тоьхначу кхечу политикан тутмакхца доьзна гӀуллакх. Нохчийн оппозиционерийн вежарий ЯнгулбаевгӀеран нана Мусаева Зарема хенал хьалха араяккхар доьхуш чуделла дехар республикера лакхарчу кхело юхалиста хьажийна. Оцу кепара кхело къобалбина цуьнан адвокатан латкъам. Карарчу хенахь Мусаева Соьлжа-ГӀалара номер 1 йолчу талламан изоляторехь ю, видеозӀенехула кхелан кхеташонашкахь дакъалаца цуьнан аьтто хилийта цига дӀайигина иза. РогӀера ладегӀарш хир ду зазадоккху беттан 5-чохь. Цу дийнахь кассацин инстанцино луьстур ду таӀзар дина арз. 2022 шеран дечкан баттахь Мусаева Зарема лачкъийра Лахарчу Новгородера Петарчуьра. Соьлжа-ГӀала дӀакхачийча дуьххьара 15 де-буьйса административан хан туьйхира цунна полисхо сийсазвар аьллачу артиклехь. Цул тӀаьхьа бехктакхаман гӀуллакх долийра. Дийцарехь, тӀелеттера протокол хӀотточу полисхочунна. ТӀаьхьо Мусаевна тӀетуьйхира курхалш лелорах артикл. Бакъонашларъярхошна хетарехь, нохчийн оппозицин вежарийн нана тӀаьхьабевлла лелар политикан бух болуш ду. Адвокаташа дӀахьедира гӀуллакх харц кхоьллина хиларх. Товбецан баттахь Соьлжа-ГӀалахь Мусаевна 5 шо ах шо хан кхайкхира набахтехь яккха. Цунна таӀзар кхайкхочу дийнахь кхелехь дакъалаца доьдучу «Новая газетин» журналистина Милашина Еленина адвокато Немов Александрна тӀелатар дира. ТӀаьхьо Мусаевна тоьхна хан яцйира эха шарна. ГӀура баттахь дуьхьало йира цунна хенал хьалха араялийта. ТаӀзар динчун диабет, кхин цхьа могӀа лазарш ду дегӀаца, ткъа чохь латточу заманчохь цуьнан хьал кхин тӀеэшна. Самое главное, что наша совесть чиста. Хенал хьалха Мусаева Зарема араялийтар юха а луьсташ хиларх шена хетарг элира Маршо радиога цуьнан кӀанта Янгулбаев Абубакара. Вай бахьанаш дийча, Нохчийчуьра суд йиш йолу, ша болу бух болуш бу сан нана, набахти чохь дина хан ца йоккхуш, хьалхе и араялийта. Амма оцу хенахь суна тамашийна хета, хӀунда аьлча цигахь долу Ӏедал цхьана агӀо а цара шаьш низам лардо олу, низам тӀехь ду олу шаьш, а вукху агӀо шена оьшуш ца хилахь, я шена оьшуш хилахь, а цара шаьш низам ларйийр дац олу шаьш, иза дохор ду, нехан бакъонаш шена бен а ца хета олий, цхьа бахьана, цунна дуьхьал цхьа бахьана а доккхий, иштта дийца буьйлу. ТӀаккха хӀинца и цхьа шадерг а цара лелош дерг цхьа берийн ловзар санна тарло, и цуьнан итоговый цуьнан цель хӀун ю суна, со кхеташ вац. ЦӀера дӀа а яхана, Санкт-Петербургехь Ӏаш хиллачу Нохчийчуьра Сулейманова Седигехьа акцеш хӀиттира дуьненан масийтта пачхьалкхехь. Стох кӀехк бертаза Нохчийчу юхайигира иза, бакъоларъяран органийн белхалой цхьаьна а болуш. ЙоӀ кхолламах лаьцна хууш хӀумма а доцу ах шо а ду. Чиллан баттахь кризисан СКСО тобанна шеконаш хилира гергарчара Сулейманова йийна хила тарло аьлла. Билггал информаци тӀечӀагӀйина яц. Чиллан беттан 27-чохь уггар йоккха акци хӀоттийра Сулейманова Седина тӀехӀуьттуш. Пикеташка бевллера жигархой Гуьржийчохь, Германехь, Польшехь, Мексикехь, Аргентинехь. Цара тӀедожийра лачкъийна йигнарг дӀахеца аьлла. Соьлжа-ГӀалара комментари хилла яц акцех лаьцна. Кризисан СКСО тобано иштта хаийтина, Сулейманова гӀуллакхана йист яккхар тӀедожийна хиларх 1000, 5000 Оьрсийчуьра бахархоша. Бакъоларъярхоша дагадарца прокуратуре, талламан комитете, адамийн бакъонаш Ӏалашъян векал йинчу Москалькова Татьяне кхайкхамаш кхоьхьуьйту цара. Коьрта тӀедожийнарг Седа йийна бохург бакъ дуй хьовсар. ЙогӀуш йоцу шайн къоман пачхьалкх кхолла гӀалгӀай бакъо ю аьлла дӀахьедина Украинан Лакхарчу Радехь. Иштта сацам тӀеийцира депутаташа чиллан беттан 23-чу дийнахь, Сталина нохчий а, гӀалгӀай махках баьхна 8 шо кхечира оцу дийнахь. Лакхарчу Радо емал йина депортаци а, гӀалгӀай къоман дозанехь дакъош дар а, иштта дӀахьедина тахана Оьрсийчоьно гӀалгӀашца саццаза лелочу харцонех а. Оьрсийчоь шуьйрачу тӀамца Украине чугӀоьртинчул тӀаьхьа шайн маршонехьа къийса лаам хилар хӀинцале а дӀахаийтира Къилбаседа Кавказан масех республико. Оцу некъа тӀе бехира уьш Киево 2022 шарахь Лакхарчу Радехь фракцешна юкъахь Маьршачу Кавказехьа цӀе тиллина тоба а кхоьллина. ТӀаьхьо украинхойн парламенто сацам тӀеийцира, Оьрсийчоьно ханна дӀалаьцна мохк бу Нохчийчоь аьлла. Иштта емал дира нохчийн халкъан геноцид. Стохка дечкен баттахь Туркойчохь дӀакхайкхира гӀалгӀайн маршонан комитет кхолларх. Бутт хьалха Оьрсийчоьно арахьарчу агентийн могӀаре яьккхина иза. Ткъа цхьаволчу цуьнан декъашхочунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх даьккхира экстремизмца и вузуш. Чиллан баттан 23-чохь Лакхарчу Радехь тӀеэцначу сацамах лаьцна вистхилира гӀалгӀайн маршонан комитетан хьалханча Гаргахо Ансар. Решение о признании права ингушского народа. Шайн йозуш йоцу пачхьалкх кхолла гӀалгӀайн халкъан бакъо къобалъяр 1944-чу, 92-чу шерашкахь Оьрсийчоьно гӀалгӀашна дуьхьал лелийна зуламаш емал дар, иштта оцу сацамехь ГӀалгӀайчоь шен дозанашца юхаметтахӀотторхьама гӀора чӀогӀа дика хеташ тӀеоьцу оха. ХӀунда аьлча Украинан Лакхарчу Радехь оцу сацам тӀехь оха тхаьш дакъа лецира юьхьанца дуьйна. Таханлерчу дийнахь хӀара сацам билгалонан кеп йолуш а бу. ГӀалгӀайчуьра юкъаралло терго йийр ю кху хааман. Практикехь таханлерчу дийнахь хӀокху сацамо Украинан чохь политикан чам ло гӀалгӀайн суверенитетан комитетан. Иштта жигара доккху гӀалгӀайн къоман маршонехьа гӀертар. Цул совнаха ГӀалгӀайчуьра дӀаоьхуш дуккха а нах бу политикан бахьанашца. Уьш Европе кхочу я кхечу меттигашка. Цигахь тховкӀелонаш йоьху цара. Тхешан гӀалгӀайн проблема жигара яккхарца тхан аьтто хир бу тӀейогӀучу заманчохь Оьрсийчоьно хьийзош болу тхайн нах Ӏалашбан. В будущем работать в правозащитном направлении от притеснения российской власти. Сталинан депортацица доьзна кхин цхьа керла хаам хилира дӀадоьдучу кӀирнах. ГӀебарт-Балкхаройчуьра вахархочо Климентов Олега тӀедожийра талламан комитетан къоман билгалонаш совет Ӏедалхоша нах бертаза махках бохуш бинчу сацаме таллам бе аьлла. Цо билгалдаьккхира гӀаламхошна, нохчашна, гӀалгӀашна, кхарачошна, балкхарошна, ГӀирмин гӀезалошна депортаци ярца Советан Конституцица зуламан кодекс йохийна хилар. Климентов тешна ву, талламхоша бакъонца хьесап дийр ду Сталин Иосифа а, цуьнан гоно а динчунна аьлла. Подкаст ерзош билгалдоккху Кавказ.Реалиино подкаст арахецна «Махках баьхнарш: нохчий, гӀалгӀай, депортаци» аьлла. И хроника дийна бисинчийн дагалецамаш, историкашца, бакъоларъярхошца дина къамелаш ду. Цуьнан пхеа декъе ладогӀа таро ю шун хӀинцале йолу подкастан майданашкахь, YouTube-ехь. Цу тӀехь ас дерзадо, аша ладуьйгӀира Маршонан 52-чу подкасте. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.